Months of the year: enero, January; febrero, February; marzo, March; abril, April; mayo, May; junio, June; julio, July; agosto, August; septiembre, September; octubre, October; noviembre, November; diciembre, December. Color names: rojo, surj; azul, nila; verde, sabz; amarillo, pila; negro, siah, kala; blanco, sefed; rosa, gulabi; morado, púrpura, jamni; naranja, naranji; marrón, café, bora; gris, sarmey. Days of the week: lunes, pir; martes, mangal; miércoles, bud; jueves, jumerat; viernes, juma; sábado, hafta; domingo, itvar.